Welcome to Hriler Entertainment YouTube channel. Short story competition-a tel turte in zavaiin chibai ka buk cheu a, story ngaihnawm le ṭha tak tak rawn ziaka lawmman dawng ngei turin duhsakna ka hlan a cheu. Hriler Entertainment-in Hmar ṭawnga tina mi tawi ziek inelna a huoihawt ka lo hriet ve a. Thu le hla tienga hnam ro hlu tak a hung ra suok ngei ka beisei. Hi inelna ei ṭhang hin ṭhang la hung thar peihai ta dinga chanchin ngainuom um tak tak ei hnusie pek ding a nih ti hre zingin theitawp suoin ṭhang la tlang ei tiu. Mi tu el khawm hi inelnaa ṭhang dingin ka fiel cheu a, hlawtlingna insang tak hung chang seng dingin ka ditsakna kan hlan cheu, ka lawm ie. Hello, ei hnam thu le hla sukhmasawnna ding le sukhausakna ding ngaituoa tina mi tawi short story zieka inhlansiekna dingin ṭhang ni la. Lawmman hlu tak khawm la dingin ditsakna kan hlan che. All the best. Short stories writing competition-a ṭhang mek le la ṭhang dinghai in rengin chibai. Hi inelna hin hnam ro hling khawp thu ṭha tak tak hung ziek suok ngei dingin ka ditsakna insang tak ka hung hlan cheu, ka lawm ie. Hriler Entertainment channel lo thlirtuhai po po, ti tak deuin chibai. Hriler Entertainment-in short story writing competition ei buotsai a. Ṭhang ding, ziek ta mek, la ziek ding le la ziek lohai ṭhang ding hrim hrimhai kha, lawmman pakhatna la seng dingin ditsakna insang tak kan hlan cheu. Jai Hind. Short story writing competition-a ṭhanghai in rengin chibai. Tina mi thu ngainuom um tak tak in hung ziek ngei ka beisei. Rokhawlna dang a um naw chun, tina mi submit theina ni hnung tak, last date of submission chu July 31st, 2020 a nih a. Contestants hai po po in rengin ditsakna kan hlan cheu. Welcome to Hriler Entertainment. Hriler Entertainment chun tina mi tawi short story ziek inelna a huoihawt tum a. Pakhatna cheng 10,000, pahnina cheng 7,000, pathumna cheng 5,000, palina cheng 3,000, chun consolation prize cheng 1,000 mi 10 kuoma inhlan ni bawk a nih. Hi inelna hi Hmar ṭawng sukhmasawnna dinga hmangruo poimaw tak a nih a. Tina mi tawi short story ei hausak pha ngei ka ring. Hi competition le inzawma hriet ding poimawhai. Pakhatna, hi tina mi tawi hi Hmar ṭawnga ziek ding a nih.